Meunyoe beucumbu rayu lam buleuen puasa, lam uroe puasa, nyan han bateue puasa, asai bèk intat. Tapi jeuet keu bateue puasa, pahala puasa. Pakon? Karena hana beuseunda-seunda lam buleuen puasa. Fokus syahwat geutanyoe untuk, bukan untuk puasa. Bèk beucumbu. Tapi meunyoe hubungan, bateue. Bateue puasa. Sekedar cumbu rayu, han bateue. Ya. Lheueh nyan menggosok gigi. Hah? Bersiwak. Nyan bahasa Arab. Meunyoe menggosok gigi, nyan nyang geubolehkan po blaih u yup. Meunyoe po blaih u ateueh meukrôh. Meunyoe ka meukrôh, huköm peue meukrôh teungoh tapuasa, nyan sah puasa, tapi bateue pahala puasa. Maka meunyoe sikat igoe geutanyoe Bapak Ibu sekalian, po blaih u yup. Meunyoe po blaih u ateueh, menghilangkan beukah puasa. Beukah puasa nyan bèk babah geutanyoe, nyan sebab deungon puasa hana jeuet peugadôh. Salah saboh beukah jih lheueh po blaih u ateueh. Meunyoe geukheun lam kitab, lincir matahari. Maka meunyoe lincir matahari atawa po blaih meunyoe bak arah jam, hana jeuet sikat igoe lé. Tasikat cit, puasa teusah, tapi meukrôh. Ban meukrôh, bateue pahala puasa. Gara-gara sikat igoe. Lheueh nyan teumasok lom bateue pahala puasa, boh minyeuk wangi. Taboh minyeuk wangi watèe uroe. Nyoe bateue pahala puasa. Tapi meunyoe puasa sah, nyang jeuet keu masalah, ureueng boh parfum lam buleuen puasa, di saat puasa, lam uroe, nyan puasa sah, tapi bateue pahala puasa. Ya, kan? Nyan ban kira. Ya. Assalamualaikum, Pak Badi. Kiban cara takhadam suami jika suami ka woe bak droe geuh atawa hana lé ngon lôn, atawa geuwoe u gampông droe geuh? Teurimong geunaséh, Abi. Ya. Assalamualaikum, kiban cara takhadam suami jika suami ka woe bak droe geuh atawa hana lé ngon lôn? Keupeue takhadam hana lé ngon nyan? Mane suami nyoe keu mantan. Hah? Mantan nyan nyang takhadam nyan that. Ya. Maksud mantan suami, tanyoe ka lepaskan ikatan pernikahan. Nyan mutôt hana jeuet lé. Telepon hana jeuet lé, telepon hana jeuet lé. Karena kira gob teuh ajnabi. Teuma meunyoe ka geuwoe u rumoh droe geuh. Nyan aturan droe jih, geutanyoe ho nyang geupo lé suami, asai bèk teumpat membahayakan, menghilangkan nyawa harta benda, wajéb ikot. Han taikot, geutanyoe peurumoh neucut. Meuseu geuwoe suami gampông Kulat, "Dek, nyoe tawoe gampông lôn, taduek idéh, lôn idéh mudah raseuki, meunyoe inoe hana peue kumita." Nyan wajéb ikot. Meunyoe han taikot, neucut. Watèe ka neucut, geutanyoe hana jeuet nafakah. Tajak gugat cerai keu suami nyang ka beurjauhan, tanyoe han taikot suami, han sah gugat. Pakon? Karena lakoe hana wajéb nafakah. Pakon hana wajéb? Karena ka neucut. Pakon neucut? Hana ikot suami. Ho nyang geujak. Keucuali nyang hana wajéb ikot, geuba bak teumpat bahaya. Meunyoe tajak keunan jeuet keu bahaya, gunong kong deh geuba. Ya? Inan irieng, inan harimau. Ya, rimueng inan, cagée, han lupu. Nyan jih hana ikot. Pakon? Membahayakan. Selain teumpat hana membahayakan, peurumoh wajéb ikot. Han taikot neucut. Watèe ka neucut, hana wajéb nafakah lé. Han jeuet gugat cerai. Pakon? Karena hana wajéb nafakah. Nyan meunyoe ka geuwoe laén, ka geuwoe rumoh. Meunyoe ka geuwoe bak inong laén, hana geutueng lé geutanyoe, udeb ka dem lom. Nyan, ha. Atawa ka geuwoe gampông droe geuh. Nyan ka tura meunoe. Meunyoe geutanyoe nyang geuyue khadem, di saat na bak geutanyoe. Hana geupakat tanyoe, geukheun bak geutanyoe. Nyoe droe lôn keuneuk woe keudeh, gata taduek inoe. Taduek tanyoe. Keupeue takhadem hana ureueng? Ya. Hai hana barang, pane khadem. Lagèe ureueng hana moto, keuban gak boh seulendé. Ya. Dan nyang huköm seulendé, keuneuk boh moto. Na moto, hai dang-dang kubloe ukeue. Gak servis moto, gohlom na moto. Gak khadem suami, hana teumpat. Han mungken teukhadem. Mangkiban cit, meunyoe mungken geuyue ikot, payah ikot. Meunyoe han geubi ikot, ka keuh tanyoe, ka kupasrah. Ya, meunyoe nafakah tanyoe peukheun gobnyan ka keuh hana jeuet pasah, meunyoe hana keu nafakah gaéb lakoe kana hak keubah sapeue, jeuet pasah. Nyan ban kira-kira. Ya.